Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Ruáingga báiyain ze ziyót asé bekkúlun gom táibolla bóli aré Allattú hárottór mazé dua gorí. Allah taala añárar báiyain ze ziyót asé, yían mazé Allaye bekkúlunóre sóiyi salamoti izzotor sáñte Allar hefazotor mazé añárar báiyaindóre Allaye rakók, alhamdulillah. Toóu hotá óilde báiyain, añárar ottú murubbi ókkole alatul hotábattíre hoói aiyér, añárar Arsar mujahid ókkolor babote hárottór mazé añárar murubbi ókkole zanai di aiyér. Toi añárar kissú báiyain hás gorí munafek óile de honó añárar báiyain ói nofaré, hás gorí baf Adomor híntu dóille baf, baf Adom alaihissalamor híntu dóille kafer uddú añárar bái óiye hás gorí aré. Te héndilla añárar koumor bútore hodún 40 lak Ruáinggar bútore hodún endilla báiyain foida óiye, zendilla niki munafek báiyain, zendilla yar age boóut was nosiyotor mazé was goijjé dé, alem ulama ókkole was goré dé, eçe boóut fúinni dé asé, honó añára héddur honó alemor bútore yó noó, bagi toó fúinni dé yían hás gorí báiyaindóre, zendilla niki Musa alaihissalamor koumolla bóli Allar mazé zor ruthá gorí féille. Kiyólla sirif uggúa manúic munafek asé dé, yíanolla bóli aré fura koumor uore zorore ruthá gorí féille. Zor noder, zor nolamer, kiyólla nolamer, ahéri ottór mazé Allaye munafek híba ze tarikor mazé fura koum decóttu niyoli aré Allar hañsé sóida foijjé, hé halotor mazé Allaye Musa alaihissalamore ei cis yían zanai diyé, tuáñr koumor bútore uggúa endilla aijja 40 bosór ódde munafiki gorédde endilla uggúa manúic asé. Te Musa alaihissalame koumore hoói diyé, zibá munafiki gorór, Allar naformani gorór, koum híba tuñí niyoli zogói. Bagi híba edún maincór bútottu keéngorí niyolibóu, híbar ekkán córom óibo. Ahéri ottót híba Allar hañsé sóida fori giyé goi. Sóida fori zai baade Allaye uggúa híbar dua Allaye ki goijjé? Híbaye ziyán Allattú maf saiyé, híyan Allaye híbare maf gorí diyaré zor nazil gorí di féille. Toi Musa alaihissalame koum, híba zibáye munafiki goijjé, híbare saibólla bóli aré arzu goijjíl dé asé, mogor Allaye dahái noó dé kiyólla. Allaye hoódde 40 bosór munafiki goijjé dé, híyottor mazé mui tuáñre dahái noó dóm. Yá morttú touwá gorí baade manúic íbaré mui ehóno tuáñre dahái dim né nodim. Toi yá yó ó báiyain, ziín munafiki goródde báiyain asé, ekká gorí aré wafes aibólla kucíc goró na. Ekká gorí aré munafikittú fárok óibolla kucíc goró na. Kissú hás gorí, Allahu alom, ei munafikir zoriya añárar koumor bútore hodún munafek asé dé, iínor zoriya fura koumor uore azab aiyér dé nodohón né? Tuáñrar fuaindór uore yó, tuáñrar maa bafor uore yó, tuáñrar e gobilar uore yó, e munafikir zoriya ettóttor azab ókkol aiyér dé. Tuñí cánti ki tuwódde, zibáye munafiki gorór? Ó munafek bái, zibáye munafiki gorór, zibáye niki kaferor tale tal baijjór, tuñí ki faida gam foódde koum iínoré zulúm goríyaré? Tuáñr munafikir zoriya koum bekkúnor uore azab aiyér. Ziyán niki añárar báiyaindóttu hattú kina bekkúlun tuáñr dóilla dé añár dóilla ódde dé báiyain. Tuñí zoti aré Allaré sóida goródde óile, añárar ziín niki báiyain asé, ziín niki nobir súnnot loiyaré, baade ziíne niki murár bútore aziya fukoré zukoré hábaiyaré, ze báiyainde niki aré nizor otón faibolla, nizor koumor cántilla bóliyaré, ziíne niki aziya murár bútore bútore aziya edún zulúm háiyaré, tará hálla bóli gorédde ekká gorí tuñí báfi soó na. Thiañ hamaite thoónor mazé, cóoror mazé, decór mazé aforé, thiañ hamaite zoñlot góle dé noó, ó munafek bái, thiañ hamaitó manúic zoñlot góle dé noó, thiañ hamaitó manúic cóorot aiyé dé. Tuñí de zibá aiyé munafiki gorór, zibá ennine munafiki gorór, aijja kaferor fúañti tal baijjór, kaferor fúañti duniyair mazé ekká goríyaré aziya tuáñttu, tuñí hás gorí ziíne munafiki gorór iriya, hás goríyaré munafiki gorór de héçe ziín Arkánor zobinor bútottu aiyaré munafiki, baáror duniyait aái munafiki gorór, hítara tuáñrar ziín nekiya baáror decót aái goródde, hítara tuáñrar fuzzíain, tuáñrar maa-baf, tuáñrar dada-dadi Bormár hókumotór dhalal accíl dé, híanollá bóliyaré aijja tuñí ki gorí faródde? Bormár hókumotór tarif goródde, duniyair kafer ókkolór tarif goródde. Sók dehá Arkánor zobinot, añára yó Arkánor zobinot foida óiyi dé, Arkánor zobinot foida ói, Arkánor zobinor hálotóre sai, añára yó zobin híanottú baáre, baáror duniyair mazé neillí dé. Ó munafek bái, tuáñráre hoó zadde hás goríyaré, e koumor uore ze tará zulúm goijjé, ze tará zulúmor fúañti sáñt diyé, tarár uore dé Allar azab aiccé dé, tuáñra dekódde noó ni, ziín uggúa hotá, Rusiya, Rus mus hoódde, iín ódode Bormár fúañti sáñt diyaré, e koum, e Ruáingga koum iínoré hálak goríbollá saiyé dé. Aziya tarár uore dé hondilla Allar torfóttu azab ókkol aiccé dé, yián tuáñra nozor lagai diyaré soóna. Ó bái, tuáñr uore yó aibó, tuáñr fuzzíaindor uore aibó. Tuñí yián nohoiyó, koum ibáre aictók zulúm goríbollá kucíc nogoijjó tuáñra. Ze koumottú etódin baade, ze koumor maattú fuain, bagór dóil fuain neillé, híin Arkánor zobinor faáror bútore aziya fuain híine Arkánor zobinor mazé bocíyaré, Arkánor zobinot tákiyaré híine larái gorí faredde. Yar age ziín accíl añárár, híin baáror duniyair mazé ar zonor háñcor mazé zaga loiyaré hóde añára dec azad goijjúm, hían biccác goré dé hotá né, hían biccác gorí fare dé hotá né. Añára óilde amam manúic mogor yar age ziín parti goijjé, ó ze tará nobuzódde báiyain asé, yar age ze tará parti goijjé, RSO goijjé, RF goijjé, ziín goríbou gorók, bekkúlun añára deikkí. Hondilla larái goijjé dé Bormár loi híano deikkí, añáráttu héddur umor óiye, alhamdulillah. Bagi hodún fuain moijjé dé doóintu goliyaré, yíano deikkí. Hone mara baiyé dé híano deikkí. Hon tará ziín neta aziya dhoóñr dhoóñr baáror duniyair mazé gal marer, Dhaktor Yunus sáb, Dhaktor Nur Salam sáb, hítara e doóintu fuain gólai diyaré, tarár zoriya ódode fuain ín tará mara baiyé dé. Tuáñra aictókken duniyair mazé tarár físali foriyaré, tuáñre dui ekzon munafek báiyain ziín asé, ítararé hoiddé riya. Tuáñra dui ekzonoré bálai goijjí diyé, faida goijjí diyé. Mogor fura koumoré tará borbad diyé dé noó ni yar age. Aziya zotiyaré añárár zendilla niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, aziya zendilla óbok, híbattú ki nuaccíl dé asé, híbattú kalla abbar fitin, híbaye nomoribó dé, Allaré intu híbaré giyawa geranti diyaré di feçáiye niki híba nomoribó, yaáni híbar fucá loiyaré híbaye doulot zuraiyaré híbaye cánti loibolla híbaye farok goille goi dé. Saidé tuñí góló sai munafek bái ze tará giya gorór, tuñí yadde aññí góliye ná. Fucálla bóliyaré tuñí tuwót diri, tuñí góló sai. Zindigi tuñí góliba né, jan kurban goríbolla. Allaye maf gorók tuáñraré hás goríyaré, aijjó ken buzí nofarór, aijjó ken kaferor físali goríbolla, aijjó kaferor dalali goríbolla ken gúror. Koum ínoré ekká eri di félo na, eri dilé fáidat táiba. Noóile Allaye tuáñrár fuzzíaindór uore dó zulúmor hálotor mazé loi zaibógoi, dhól ibár mazé nogóilló báci zaibagói. Hás goríyaré, hattá ke nofaró dé óile nomati tágo. Kiyólla koumoré dúka dibolla kucíc gorór aijjó. Allaye hedayot gorók tuáñraré, alhamdulillah, buzíbo, buzónot aiyé fán gorí, hás gorí, báiyain ziíne munafiki gorér, hítararé eçé uddá foóñse fán gorí, aré meérbani gorí e báiyain ínoré ekká aijjó buzí nofarér báiyain dé hás gorí buzíbolla Allaye toufik douk tararé.